Egwe magafa moji. Ni meji mi akpo gbenyewe ono nyade glo. Be yovo de o meva okwa agbale ko va meva translate agbale nwere o. Alego me sinam de o meva translate agbale nwere o. De ko okwa agbale ko va na mi atogbo e. Lo sufe yo aflu evo o metu aflu ovo. Agba agbale won le koke. Avram glo na nyade bere. Mawi wona mawi oglo na mi de. Efe nukunu wo akpa ganta ofetere bibla mi akpo ele. Elego misinamde. Avram be moshi. Evangelist ada ofete agbogbegle yo be le gbogbo be le gbegbele. Obe ma wode yo no pe miracle ukpo le bibla me. Vo yo me popo ekple nku. Efi abe ne nwi jode mi agila mi konana ma vo ne vo jode mi agi ya mi konana busam. Alo mi konana mi atogbe zikpiwe mi konana mi ajetowe. Vonya te fenye bere menye ya ma o. Me nya ma kra o. Me ya nye ma o. Nya te fe de kai. Elego mi sinamde. Magbonya re ka ko chabe. Be onwode bibla me fete fe de bere leko yo ne maude kekeli ha le Habakuk fagbale me. Habaku me. Habaku taton. Fe kupe ne le abere. Kekle dode do abe he to ene. Kekle le efe ahaji. Eya me efe unse bedo. Elego mesinamde. Habaku taton. Fe kupe ne le ma. Habaku taton fe kupe ne le ma ide gomi anemi akpo nywere. Ma ide gomi ade mi akpo correct. Ekpede Habaku taton. Elego mesinamde. Habaku taton. Elego mesinama. Ta Habaku taton re. Mi avai po efe English version. Habaku taton re mi avai po efe English version. Then akpo bere English version re che ogbolo me ha. Then I said that Habaku taton. Ebede, and his brightness was as the light. He had horns coming out of his hands, and there was the hidden of his power. Obe ejo wa mefe. Ejo ma yo like ma yo ejo enyi fa ejo de wa mefe. Do de fe asime. Kekeli ejo wa mefe do de efe asime. Ya oganwa tepebe, and his brightness was as the light. He had horns coming out of his hand. Egbeyongo underline, he has horns. Ne ide go fifula ya ever check. A God with horns in his hands. Elego misinamde. Nu inakpo etovovo. Yovo kwa gbane kovanami. Azo afe mi anto mi le meka. Elego misinamde. Azo afe de mi anto mi le meka. Ta ne ide YouTube fifula. Ma ide YouTube. Ne ma pobede. A God with horn in his hand. Eka kpoelele internet eji. Elego misinamde. Eka kpoelele internet eji. A God with horns in his hands. What is the sect of the horns God? Elego misinamde. Bi blanco lai edavo alo ameka edavo. Mi no Yesu Kristo pe tatare kpo. Ono asibi de wa mevewo. Mia medo manya tamino gbogbobe etola kple vila onye vo menye sigbe yo. Menye tola kple vila fe nyare ke yo. Gome sese de ami dibe mi ase. Yesu Kristo wasi wa mevie gomere. Yesu Kristo pe tatare yo vo pe tatai e wasi wa mevie de gomere. Ne ondo yire YouTube na vai cheki. Le fe gbeme de o mete o de gome nwere o. Vo ide English version me na va kpo me na ka me amole me ka o mi amedo de ko la haji le kpo amole me ka amedo le me ka bede a God with horns or two horns coming out of his hand egomede ne ide egogo ji wa va kpo ne ide YouTube wa va kpo
me de kuku na we pope kpla me de ma tore fi ele go me sinam de pope kpla me de ma tore ma mi menya nu katututu ole wowo pope kpla me de wa we nya ma tore ma mi menya katututu wo ole mi atowe aha wa kpo na doku wa fi wanya bere na dele jojo elego me sinam de wa kpo me di me ma wona dele nyu computer jivo enu anye me ton le wo yo wa ha wa be me jagba me kasi hu elego me sinam de sai ma ya o ema ba bia nye bere go me sese ka ele asibi de ma hu eyi Yesu Kristo wo le ple yi ntu ya wo de go me sese ka le me gome sese kare eya eleme mi menya lo nova kamena mi ya tami le jidibe Yesu de nena $1 du dwe to de ne wa va de do kwifia mi $1 susu to de ne va de do kwifia mi ele gome senam de $1 du dwe to de ne va de do kwifia mi la ne mi akpo because they ide Habakkuk kamere ma po secret ile mo le ko jo obe and the lights are like horns coming out of his hands. Description ka ukona mau ka fenya gbole le Bible me. No me nya re ameda china wo oloble no bubu ole ofia vonovie eje be mi tro asile mi ape Bible he na mi nya tefie vai ko English version Habakkuk 3. Okay, Habakkuk 3, verse 4. Then I probably then ya ka gbolef maha. Habakkuk 3 ade, then I probably ya ka gbolef ma. Eya me do vovo. Maga gbanya ko chade nu. Mawu wo heya me de. Ya o na ongbon enya ya jode ya me de agbale me. Me de ku ya gbebe yin to ima fonu plemia enya bia selo ma wo ya me de medibe ya fonu plemio ya ohun onya jojo da gbale me ya be ne ya me yin na nu wufe de enu ya no jojo ya ma wi un se kata to de me tun trona de kele nu yo le jojo hu alo ni yo no de Biblia no ya o to be voe ma no jode mi agide nyansa ka ele hu obene ya me hina nu wufe de enu ya lekele ka no chocho yovo we ka ko ga kole no nya jojo ma wunu si anu nya la afisi afi no la de bi de kuku ne bede ne tro na de le nu ahun ni yo mo de ya me pe nu wufe nya jojo ma o de yovo we nwure wa we le ji wo wa we le soso de ji me ibo o me nwuro na de ko ta de kremele jojo le mi aji o mi na mi atro susu Megavo jagbane na subscribe. Mi anodusia.